嗨，大家好，我已经捡够多了，给我看，看，喂，掉了没关系，还是太大。这个是我妈捡的，这是我捡，我喜欢的，我找到一个天霸王厉害的。对啊，悠悠，走过去。红色的。里面。啊对。那是带小颗了。Halo teman-teman, hari ini kita mau panen strawberry. Ini kebunnya ada di daerah Miaoli ya. Jadi jarak tempuh ke tempat ini dari Taipei itu lumayan jauh ya. Jadi di sini kita bisa metik sendiri. Jadi tinggal kita pilih-pilih. Mau strawberry yang kayak gimana? Mau yang ukuran kecil apa ukuran besar gitu. Si Titi senang banget metik strawberry. Ah, 我有一本的。你要小心啊！这里也是很大颗。这里也是超大颗的。啊，对哦。阿婆 ，OK。你要看比较漂亮的呀。哇，这个更漂亮。漂亮不重要哦。为什么？我跟你讲，重点是台。还连体印的就好。哦，跟连体印的。哦。好大哦。你小心哦。他因为要搬。小心，鸡哥哥那里好吗？走，原来是蜜蜂啊！什么东西？蜜蜂。行吧，那那里过去啊，过去啊，没关系，他不会咬你。走啦。蜜蜂。你看，我们去看阿英哥哥。那很多人，没关系，你走路啊。你不要好了，不要剪太多了，我们差不多。对呀、啊，这个没有啊，好像很多了哟，阿英，阿英。这颗。Ini kebun strawberry-nya luas banget ya, dan di sebelah sana tuh semuanya apa lagi pada metik strawberry ya. Bukan. Ayo, Mio, hame hao. Hame so. Aying, ini udah banyak lah ma.不要先把皮。哎，不能太用力劈哦，你慢慢放哦，这很会烂掉。你说结果哥哥？结果哥哥。悠悠，你要拿手的。
应该了。这个不能放很多哦，哎，放很久啊，鹰，你要。好了，阿姨可以了，阿姨可以了，阿姨可以了。你帮我拿回去好了。啊，我就帮你在干嘛？对啊，我不知道你在干嘛，你为什么不帮人家？而且你就不帮人家踩，然后一直在那走来走去，换回去。哎，我们要拍照，我们要拍照，我们拍照下去。啊，悠悠，你也是呢。好，悠悠，小心剪刀哦，你不要这样爬。Mahal banget tadi kena 1.600 NT kalau dirupiahkan sekitar 800 ribu, ya ampun.